Ituloy ko kakabsat, DJ lesson tayo nga nakapimpintas. Na isang sangayan, awan ti amok nga Baptist Church nga pagangganyo ti kasdi nga lesson. Dito lesson tayo ti agdama. The other kind of test. No test ko nam ngamin, panakasuot ti panagbiag, usually ti amutay lang nga panakasuot ti panagbiag kat digiti may relate ti suffering. Like, naikat ka trabaho, nagsakit ka, napukawan ka, ay ayatan ti biyag, kanda dumapay kakabsat nga, narigat nga pagpasaran. Di jay iti concept tayo, iti test kuno pa nakasuot. Ngayon, deti lesson tayo kakabsat, kat kabaliktaran. Gaputa, we are talking about the enjoyments. Ti pagsasaritaan dito ikat, dagiti enjoyment ti panagbiag. Ti panagbiag, it's not all suffering. It's also enjoyment or a combination of both at the same time, sometimes. So nga, dito discussion ta ita kakabsat, at addressan, hanlaan nga DJ, what is our attitude to suffering, but also what should be our attitude to the enjoyments of this present life. Anya iti dapat nga attitude tayo, kadagiti enjoyment, kadagiti agdama nga panagbiag. Are you enjoying your life? Or are you enduring? Or both? Sino kada kayo ti mangibaga nga? Both, Pastor. I am enduring and I'm also enjoying. Dahil naman ti ima na, both. Oh, very good. So karod kakabsat nga dapat nga masurusuro tayo. Ijay Philippians chapter 4. Kita man di ko na di versikulo nga ko na ni Apostol Pablo. Manipod ijay verse number 12. Ikabil mo man. Philippians chapter 4 verse 12. I know both how to be abased. Kita niyo? Amok iti agbiag nga nababa. And I know how to abound. Amok mo ti agbiag no nawadwad. Ti problema kada tayo kakabsat, nasaya at ti relasyon tayo kan Apo Diyos no nababa ti panagbiag kasi naasidig tayo. Ngam no nawadwad kakabsat, ijay nga agkaroon ti problem. Isu nga dapat ko na I know how to abound. Everywhere and in all things, I am instructed both to be full. Baka no nabsog kayon kakabsat, malipata mo ni Apo Diyos. Deta nga full akat halaang nga nabsog ti tiyan, stomach full. But also full of blessing. Adot nagyan ta savings mo, adot nagyan nga alikamon tabalayo, adot nagyan na nga, bambanag iti panagbiag mo. You know, kunana ta Bible, I'm instructed both to be full. Big sabihin, ada nang isuro keng kuana, kasanot agbiag nga aduan. So that's my duty now, to instruct you how to live when you are full. DJ ko matapintas ka topic na ito kala title na How to live when you are full. Kasanot agbiag no si kakat na wadwad. And, both to be full and to be hungry. Both, to suffer need. Both to abound and to suffer need. So, dua nga extreme sides of life. That is suffering or enduring, and the other one is enjoying or blessings of life. So, the other kind of test, another digito yung kakabsat nga enjoyment, nga pakasuutan tayo di panagbiag. Number 1, the first that we have learned last Sunday is the blessing of work. Magdaan iti trabaho, pagsapulan, hanla nga work no diket works kaputa in application kada kay ditakit hanla nga may nga trabaho
pasaray dua, pasaray talo. Depending upon your need, or depending upon your wants. Yung iba, because of need, they have to have double job. Yung iba, because of the many wants of life, they need to add more job. But either, kakabsat, work is a blessing from the Lord. Taada nga ron, pagtrabahuan tayo. Ada pagsapulan tayo. Just imagine, no awang pagubraam. Kasano ka pa yung agbyag? Agbyag ka latang, ang kasano ka pa yung agbyag, no awan ti trabaho. Di ba? How can you buy the necessities of life? How can you go around without round? So, work is a blessing from the Lord. But as believers, we need to realize that though work is a blessing from the Lord, it is also a test of our commitment to Him. Kasi nakita tayo kakabsat nga adu dagiti believers nga gapu iti trabaho handa may prioritize iti Apo. Well, there are some unavoidable circumstances that are related to our schedules at work. But it is a different story no daytay anakit ko sa unan, binaybayam ti panakigimong mo, binaybayam ti panagserbim iti Apo, gapu iti kina-workaholic mo. Okay? Kinagagat mo ngagtrabaho, wenno dayjay tarigagay mo ngad adupay iti maurnong mo, nabakbaknang ka kumapay, at adupay ti kayat mo nga gatangan iti panagbiag. Kat gapu ka dayjay nga pursuit iti biag mo, you are no longer prioritizing the Lord and His ministry. Iso nga, work is a test. Kat sapay ko makakabsat, tahan nga agbalin, nga problema iti spiritual life tayo, ti kaadda iti trabaho tayo. Hello? Amen? Hang kumangagbalin nga problema kan ka, ti panagserbim iti Apo, gapulaeng taadda iti trabaho. So, dapat kakabsat, na irot iti commitment mo kina Apo Diyos. Number 2, may ikadwa nga blessing nga naadal tayo, di may ikadwa? Wealth, okay, anapay? Power and possession. Sino kada kayo timayat nga bumaknang? Hanyo kayat? Sino't kayat na kakabsat nga pabaknangan ni Apo Diyos? Itayag naman ti ima na. Kitang kay man. Okay? Amen. Kahit so amin ti bumaknang kakabsat? Oo. Okay. Hanadakas kakabsat iti kinabaknang. At deta nga balikas kat napintas nga sarita ka. Kinabaknang. Tidakas kakabsat kat dayjay gaputi kinabaknang kat kaslatay la dayjay at dayjay Biblia nga dayjay kuna ni Apo Jesus kat anangarod ti aramidek Apo kuna natungpal ko dagiti bilin. Kuna ni Apo Jesus kat ingkaila ko dagita sanikwam kat ipadawat mo dagita kinabaknang mo kat sumurot ka kanyak kuna ti Apo. Dayjay kat panang test ti Apo keng kuana. No ana itinatimtimbang ijay puso na. No natimtimbang baking kuana dayjay kinabaknang nga kaya nga isakripisyo ti Apo. Uno natimtimbang iti Apo kat kaya nga isakripisyo di gitoy nga material earthly wealth. Anak ko na nakakabsat, pimanaw kat had na kakabsat, pimmasa ka dayjay test. Nakita yung kakabsat? Iso nga kaya't kung nga damagan kada kayo, anat na timtimbang inta puso yo. Dagita kinabaknang yo, dagita sanikwayo, uno iti Apo. No ti Apo kat i-require na, tesin na kangarod. Amom ti kadaklan nga pang tesan ti Apo king kati kinabaknang mo kat giving. Kaslagi ni Abraham. Di ba? Mamati kayo kabsat. Ti kadaklan nga pang tesan ti Apo king kakadeta wealth mo, deta giving kakabsat. I-require na kang ka.
Kat ko na ti Apo alaman. Tesekman no anat na timtimbanggan ka, no ti panagayat mo kanyak, wano panagayat mo iti pirak. Itid mo mang kanyak ko na ti Apo. Kaslagin Abraham. Kat idi na itid ni Isaac, di ba? Nabayag na nga inararapaap ti maddan ti anak. Finally, inikan ti Apo iso na ti anak, iso ni Isaac, ko na ti Apo, offer me your son Isaac. Kita man kakabsat, di ba? Idaton mo kanyak ti anak mo kunana. Okay? Kat ni Abraham, kaputi panagayat na iti Apo, saan nga nagdudwa? Indaton na ti anak na kakabsat, kat idi nga bagkungan na tapno agbalinan nga daton ni Isaac, pinengdan ti Apo kat kunana. Saan mo nga ituloy? Gaputa nakita kon iti puso. Brethren, wealth is also a test. Ikan na kati Apo, iti blessing, kat tesen na kakabsat. No, kasano ti panagayat mo king kuana. How do you prove your love to God? How do you prove your love to God? May ipapan ka deti issue ti wealth, possession, and position. How do you prove your love to God? Through giving. Oh, amen ba kapsat? We prove our love to God through our giving. Di pan nang tud tayo. Iso nga, nuko na ti Apo kat, itid mo kanyak deta. No hamo kaya nga itid kakabsat, ti kayat nga asawan, napatpatag keng ka dayjay material ngem iti Apo nga nangited wano naggapuan na dayjay material nga banag. No napatpatag ti Apo ken ka ket dakkel ti pamatim ken Apo Dios saan kanto nga agkedked nga mangited ken kuana dayta dawdawaten na ken ka because number 1 ammom nga ti Dios ti naggapuan na. Number 2 ay ayatem isuna. Number 3, mamati ka nga kaya na nga sukatan at adupay ti kabailan ti Diyos nga isukat ka deta inted mo. Hangka di kakabsat. Amen ba? Mamati kay mo lang din bagak. Ha? Ulitek. Tapnon di kastagat magetyo. Hanto agked-ked tapusom nga mangted jay dawdawaten ti Apo because number 1, ammom nga nagtaod keng kuana dayta. May ikadwa ay ayatem isuna, kat agyaman ka. May ikatlo, ammom nga ti Diyos kabailan na nga sukatan, kakabsat, dayta nga inted mo keng kuana. Kas ni Abraham kunana kat, awan di Biblia, ngem ammok kay di puso na, mamatiak na kunana, ti apot naggapuan na, ti apot mang require, anat karbengak, ni Apo Diyos ti adakarbengan na akat, iso nga ited ko kunana. Kat kunana, mamatiak nga, ije Hebrews kunana, uray matay ni Isaac, kaya nga pagbiagan ti Apo. Tapno ma-fulfill di ije covenant, nagbalin nga patriarka ni Isaac, iti nation of Israel. So, deta giving kakabsat, bottom line, deta giving yo, isut mangipakita, no pumaspasa kayo, kadeta panang suot ti Apo kada kayo, iti material blessing. Laglagi po nyo kakabsat, to whom much is given, much is required. No adu tinted ti Apo king kang resources, dakkelmet iti expectaren iti Apo ken ka, nga ited mo ken kuana nga panangpadayaw, ken itulong mo, ipaay mo, to be of service. To whom much is given, much is required. As far as your service and giving generosity is concerned in the church. Kita man di 1 Timothy chapter 6 verse 17. Ikabil mo. 1 Timothy chapter 6 verse number 17. Charge them that are rich in this world, that they be not high-minded, nor trust in uncertain riches, but in the living God. Brethren, don't trust on earthly things. It can be gone. The value of your material things, mabalin kakabsat nga bumaba. Kalaita kat, dito kat umabot na 56, uray lang ag 57 pa yung kakabsat na dolyar, bumabat peso.
Don't trust in uncertain riches, but in the living God, which, napanante, versikulon, richly, which giveth us richly all things to enjoy. Kita nyo to 18. Look at it. Verse 18. That they do good. Anat aramidem no adot kwartam. Ala kat hanadakas nga magatang mumot dagitay. Kaslay nararapaap mo at God is a rewarder. Why not? Kalagan Pastor June kat, tigayam youthful dream na kakabsat kat to go around the world. Isumo lang nga nagsiman. Kasi idiubing, ide karubada, adot siman kakabsat nga babaknang kat nag-arapaap nga agsiman, tapno bumaknang, and to go around the world. Nga may disinurot na ti Apo, inibatan na amin, digijay, give up na. Kat ita kakabsat, digijay nga inibatan na, inted matla ti Apo keng kuana nga insubli. Ngem no adot kinabaknang mo na kunana, they do good, that they be rich in good works. Okay? Itay dinamag ko kada kayo, sinot kayat na ti bumaknang, intayag yut imayo. Ti saludsod, sino kada kayo, ti kayat na nga no pabaknangan ti Apo kakabsat, da kayo ti agbalin nga financial partner iti ministry iti Apo. Tayag na ti ima na. Kita nyo deta? Ready to distribute. Ready ka. Kaya nangasawan, no kayat mo nga pabaknangan na ka ti Apo, isaganam ti agbalin nga giver. Do not just learn how to receive the blessing, learn how to give. Ano ituloy tayo? Anak ko na Jai, ready to distribute, willing to communicate. Di kaya't ng asawan, willing ka nga mataw-tawagan. Kabsat, ipalagip ko tay tithes mo. Ipalagip ko tay first fruit mo. Ipalagip ko digitay commitment mo. Willing ka kakabsat. Nawatan niyo di Jai? Kat, listen, no adda ting-tinglumon nga blessing, kat ti Apo pinabaknang na pinarangay na ti biyag mo. Kat, anat napasama kan, awang kamutan ti church, di ka pa'y matawaganan, narikat ka pa yan nga, tawaganan kakabsat, ti kayat ng asawan, you failed the test. And I don't care no kasanuman iti kaadut kinabaknang mo, successful ka ti imatang ti tao, ngem failure ka ti imatang iti Diyos. And you have to remember this, balagang kayo kakabsat, amin na ba nagtemporaryo, kat ti Diyos kaya na nga bawian amin nga inted na ken ka. Just for you to learn the lesson, uno sikat pagbalinan na nga sampol, pagsampulan na ka, tapnon dagiti daddo mga Kristiyano ket agbuteng ken kuana. Awatan nyo absat? Ammok nga hamukayat katabiyag mo ti pagsampulan ni Apo Dios, tapno lang agbalin nga lesson kadagiti dadduma nga Kristiyano. So, let us be faithful in times of abundance. In times of what? When we are full, let us never forget God. Let us not forget our commitment to Him. Let's not forget our responsibilities to the ministry. But we must set our mind and heart and say, Lord, I don't deserve all of these blessings. I am humbled by the privilege of having all of these material things in this present life. Thank you and thank you. What shall I render unto the Lord for all of His benefits toward me? Dito iti dapat kakabsat nga puso ken panunod tayo. Amen ba? Amen. Amen. Nakapsot amen nyo. Amen? Amen. Very good. Number 3 kakabsat, may katlong enjoyment ti panagbiag nga pakasuutan tayo is number 3, knowledge, skill, and ability. Knowledge, skill, and ability. Ti knowledge kakabsat,
dakkel nga bentahe ti panagbiag. Di ngamin? Kasi no, daamom, nga hanaam mo ti sabali, mas lamang ka kadayjay nga tao, practically speaking. Di ngamin? Kastamot ti skill and ability. Di ba? Ti knowledge, skill, and ability kat dakkel nga blessing ti panagbiag. Because no mapicture mo di panunot mo, di kayat mo nga mapasamak, ngam no awan di skill king ka nga mga ramid iti dayjay, awan makitam nga pagbanagan, awan mapasamak ka pulos. Okay? Iso nga, knowledge, skill, and ability is a blessing from the Lord. Ngem, numan pa iti knowledge, skill, and ability is a blessing from the Lord, inted na dayta kakabsat, tapnon ti kasta, ket no, paunlarem dayta nga inted na ken ka, ano mapasamak, rumang ay ka iti panagbiag. Di ba? Isla kumano, ada skill mo nga agkalap. No sikat pa nagkalap ket dumawi aming nga ikan. No sabalit pa nagkalap ket umadayo ti ikan. Di ba? Eket, agbalin dayta kakabsat nga pagrangayan. Oh. No nalaing kang agmula, te kunada nga nalamiis tadakulap mo. Taadda di kita'y agmula, matay. Malaylay kakabsat. Adamot di kiti agmula nga uray anat imulmula na kakabsat. Agmulat sakit tinakam kat agtubo kakabsat. Uray na imulmula na, agtubo amin. Agbali namin. Eket, no ada skill mong agmula, kat developam, rumang ay ka. Nawatan nyo kakabsat? Blessing king kadeta. But on the other side of it, inted ti apo deta nga skill set mo, ability ken panakam saan laeng nga kaputa kayat na kang rumang ay ti panagbiag. Ngem kayat na nga makapagserbi ka ken kuana ket dayta ti inted na nga tool tapnon iserbim met iti trabaho ti apo to help in the advancement of the kingdom of God. Nagimbag ti apo, di ba? Di ba? Agasam ta, wow, insalakan na tayo, ingkabil na tayo iti nakapimpintas nga church, tapno makapagserbi tayo kunkwana, inted na pa'y kada tayo, digiti nga tools, tapno makapagserbi tayo. At dati upat nga ngayon nakibati kada kayo itang amalem, nga tantandaanan nyo kakabsat, may panggap ka dito pagsarsaritaan tayo nga talent, skills, and ability iti panagbiag. Ngem sakbay deta, kaya't kung ngay pakaawat kada kayo nga, there are 3 institutions that God had established. Yung munang institusyon nga binangay ti apo kat iso dito family, uno home or marriage. Kat no apay nga binangay ti apo iti marriage is to nurture life for procreation. Tapnon agputot ti tao, umadu, ket adda iti pamilya nga mangtaripato, dagiti mayanak. Nakita yung kakabsat? So that is the first institution that God had established. Isu nga makita yo, there are families around the world. Number 2 is the government. No apay nga intatag ti apo ti government, nagapu ka na po Diyos data, is to protect the families. Ngem, God is not only interested with the practical material welfare of family and government, but He is more interested with the relationship of men to Him. Isu nga intatag ti apo iti church. In the Old Testament, isu di Israel. Ngam in the New Testament, intatag ti apo iti church. Ngamin apay, hala nga concern ti apo no kasanong agbiag ti tao, manorture, ada naganak nga mangpabasat anak, ada gobyerno nga mangproteher ti pagilyan. Look, God is not only concerned with
that aspect of life. He is most concerned with your relationship to Him. Iso nga intatag na iti church. Anat bottom line dito ibagbagak kada kayo. No alaan tayo kakabsat iti priority iti imatang ti Apo, ana iti kapatgan iti imatang ti Diyos, kadigito'y napatag amin, at the value na amin digito'y. But in the eyes of God, listen to me, amuyo ti kapatgan, kadigito'y talo nga institusyon, napatag kinkwan at family, napatag kinkwan at government, ngam ibagak kada kayo, Jesus did not die for the family institution, as an institution. Jesus did not die for the government as an institution. He died for the church. Ponder on that for a while. Napatag ta pamilyayo, napatag ti gobyerno, but Jesus died for the church as an institution. Kita yung kakabsat? So nga ti kayat nga rod nga sawan, blessing parte tayo iti pamilya tayo, blessing we are under a government, you are under the U.S. government, ngem dakdakkel nga pangipraisan tayo ti Apo, ngayong saad na tayo iti maysa nga church. Church iti Apo. Amen ba? Amen. Are you glad and are you blessed that you are a part of an institution God had established to advance His kingdom? It is the church. Amen ba mga kapatid? Oh. So kaya't nangarod nga sawan, ipatag tayo daytoy church. Ayaten tayo, i-promote tayo, haan nga dete, the church is not a place where you just go and attend. Orientation ti Katoliko deta kakabsat, ingka na makisimba. The church is an active institution that is carrying out the mandate of Jesus Christ to preach the gospel around the world. And what a privilege that you and I are a part of such a great institution with such a great endeavor. Isu nga kakabsat, ti bottom line na ita ket kastoy. Daytoy biyag tayo, daytoy trabaho tayo, dagitoy talents tayo, haan nga aksidente, haan nga bukod tayo laeng kakabsat nga nakem. Whoever you are right now, wherever you are, in your case, adakay ta Amerika, whatever you have right now, listen to me now, nakem ni Apo Diyos dayta. Nakem na nga daka dita, nakem na nga daytat pagubraam, ket nakem na nga kastati kasasaad, ken estado iti biagyo ita. Apay nga tagakabsat. Anay iti adda iti nakem iti Apo. Apay, number one, because He loves you. As a father, He wants to provide for your needs, for you to enjoy life. But, saan laeng dayta? Tinakem ti Apo, kayat naka ngagbalin, nga asset, ken servant na kakabsat, iti pa nakay-expand, iti pa nakay-ikasaba, iti ibanghelyo na. Isu nga, ti saludsud ko kada kayo iti dayti nga malem, naragsak kay kadi, ibilang mo kadi, naragsak ka kadi, okay, dito iti question, listen. Naragsak ka kadi nga mangibilang iti sarilim, nga maysa, nga agserserbi, ken Apo Diyos. Itayag yung man ta imayo? Kitakman? Naragsak kay kadi nga mangibilang ti sarili yung nga maysa, nga agserserbi iti Apo. Itayag yung ta imayo kakabsat. Amen? Oh, put down your hands together. Ngarod, ibatik kada kayo ti upat nga banag nga tandaanan nyo. Umuna ti amin kakabsat, ikabil mon, the outline ng katnalipatakon, acknowledgement. Anat kahit nga sawan ti acknowledgement. The acknowledge, bigbigam, nga amin nga dagan ka,
Ti Diyos amin iti makinakam ken isu iti naggapuan na. Amen? Importante deta kakabsat nga ingredient iti panunot mo no adut kwartam no napintas trabahom aglalo no dakat Amerika. Hanyo liplipatan nga ti apo ti gapuna. Number 1 nga gapo, kang runaan nga gapo. No apay nga adda kayo dita Amerika. Kat awang kay dito Pilipinas. Ma-acknowledge yu kuma nga iti church, iti maysa nga kadaklan nga rason no apay nga adda kayo dita Amerika kakabsat. Adda kay dita Hawaii, particularly dita Hawaii, wherever island you are from. From Maui, from the Big Island, or from Oahu, wherever island you are from. Importante nga daking kadayta kakabsat nga ingredient. Because no awang king kadayta nga ingredient, hantong agbalin, no kumaluto, hantong agbalin nga pudno nga naimas, nananam, hamunto pudno nga mananam, iti imnas, iti biyag, iti maysa a Kristiyano. Kitam ti biyag dagiti believers nga nakalipatan ti Apo. Hana naragsak ti Christian life dati kita. Mabaling nga naragsak dati na inmaterialan, naragsak dati na indagaan, ngem handa naragsak iti na Christian one nga panagbiag. Kasi nalipatan dan kakabsat ti Apo eh. Nalipatan dan nga ana. Nalipatan dan nga ti Diyos iti dapat nga pangipaayanda di gitoy nga pribilehyo nga inted ti Apo kadakwada. Nawatan nyo kakabsat? So, listen to me now. Da kayo nga da trabaho nan, da kayo nga agbasbasa kat agkaroon ti trabaho. Laglagipon nyo dito. Importante nga ingredient, acknowledgement. Number 2, appreciation. May kadwa kakabsat, appreciation. Di kaya tangasawon ti appreciation, kat dete, ma-realize mo kakabsat, nga haan ka nga deserving. You know? Pero, ti Apo kat inted na di kita king ka nga blessing. Ma-appreciate mo dete inted ti Apo king ka. Ako na, Apo, thank you. Tingnan na sa dete, appreciate kat amin nga banag nga dagan ka, kat makitam, nga blessing dagan ka di kita. They are not a burden to you, but they are an asset to you. Oh, appreciation kakabsat. Di kahit nga asawan, hamo nga i-compare di bagim nga, adda ko makanyak di nga talent. Nawatan nyo kabsat? Sa bali di comparison nga DJ makitam nga kasla pattern kat isut kayat mo nga tuladen. O, di ba? Kasla ko makanyak, musician at, ay ket, alangan nga i-compare ko nga rod mo't DJ, improvement ko ti music ka dete, magsursuro pa lang. Awana na. Dapat i-compare ko, DJ, nasursuro ko ti music, ka DJ nalalaing pa lang ti music ngum siya. Tapnon at the room for improvement ko. Ano dakas deta nga comparison kakabsat. Kasta nga talaga iti pa nag-improve, iti pa nagbiag. Ngam deti bagbagak nga wrong comparison kat may panggap iti DJ ad awangking ka nga day iti sa balik kat kayat mo nga gamruden kakabsat. Nawatan nyo? Awangking ka day nga talent at day iti sa balik day nga talent. Nasakit tinakam mo nga awangking ka DJ nga talent. Haan na kakabsat? At daking kwa na DJ nga talent, awangking ka deta nga talent, do awangking ka, hamo pilpilitan. Ingka iti sa bali, baka isot ayan ti talent mo. Oh, nawatan nyo kakabsat. Kat do awan talent mo ti music, agat baka ti talent mo kakabsat kat agdalos, kat ti isot ti aramidam, but you need to appreciate what God gave you. Do not look at others and what they have that you do not have and feel bad about yourself. No, wag mong gagawin yan.
Ang gawin mo, kung ano yung meron sa'yo na binigay ng Diyos na skill, yun ang i-appreciate mo. Maawatan nyo kakabsat? Kasla ko mano, ada talent mo nga kanta. Amen? Kunak di kalman, Erwin, dua lang ti klase ti boses. Soprano, ken alto. Ti soprano, nasa tono. Ang alto, ala sa tono. Alto. Yun. Sino kada kayo kakabsat ti alto? Itayag naman ti ima na. Be honest. Kitak man? Dada alto kada kayo. Alakit no alto kayo kakabsat, hang kay masaksaktanan no, han kay nalingag kanta. Ingkay latan kakabsat ka dete, sa baling talent iti panagbiag. But you need to appreciate. Kasi, listen to me, apay ibagbagam deta, pastor, kasi kasto yung amin. A gift must be appreciated. No inted ti apo king kadayta nga talent, kat hamo ma-appreciate kakabsat, bawiin ti apo, ited nat sa bali. Makita tayo dito di parable of the talents. So you need to appreciate what God gave you. Number 3, may ikatlo kakabsat, nga dapat tandaanan nyo nga ingredient is what? Availability. Dito yun? Availability. Make yourself available. Willingness ti kayat nga asawon deta. Agpaiso nga adda iti talent mo, the resources mo. Hangkamot nga available kakabsat. Amom no apay nga, listen to me. Haan nga question DJ awan tiyempo. Ti question kakabsat, anya itinapatpataggan ka. Kasi, anyaman nga banag nga napatpatagkan ka, kayam to nga i-cancel ti anyaman nga banag, uno i-deny ti sarilim, gaputa napatagkan ka dahita nga banag eh. Di ba, no kas pagarigan, alakat jak amo, di tahaway kakabsat, ano anat kasanot set up ngam, di ba no, agkasar deta, kabagyam mo no gayem mo, apay kayat nga sawon kakabsat, napatag, kayam iti mangisakripisyo ti may nga banag. Nga aramidem kuma, tapno lang maatendaram ti kasarhang ka de. So haan nga question deta awan tiyempo. Kung nakarodikal man dito han na question deta, adayo kam ngamin. Apinoin ka makipaburnit, makadanong ka. Malanitan latatyan mo kunak. Diba? Adakat bagara, nadamag mo nga, agpadayada jay kurimaw, kat naamuam nga sweet meat, kakabsat ti paala, dagat, ikarkarigatam ti dumanon. Mangitugot ka pa iti mais. Anat mais? Maisupot. So, han na question ta, jak na ko umay kapilya ta, adayo ngamin, awang pagluganan, amuyo kakabsat, haan na question, di kita kat excuses laeng. Ti talaga nga issue ken puon gapo ken rason kakabsat, puso. Awang king ka DJ perspective nga napatpatag ti Diyos ngam iti siya sinuman, napatpatag ti Diyos ngam tatrabaho, napatpatag ti Diyos ngam ti anyaman nga gagayem, napatpatag ti Diyos, dete kayam nga i-deny ti bagim, gaputa para ken ka, napatpatag, hammo kaya nga ibatan ti apo, hammo maaramid nga isukat iti apo kakabsat. Hello? Kasla asawa deta kakabsat Di ba? Uray man pa'y siya, sino dita kakabsat nga babae, talaga nga hamo pansinan kasi loyal ka ita asawam. Faithful ka kini asawam. No naasawaan kan. Hello? Siyempre, kada kayo nga single, agad you have all the opportunities and the options in life. Ngem no naasawaan ka na, OAO, one and only. No loyal ka ita asawam, hammo kaya kakabsat nga isukat loyal ka faithful ka Ay ayatem haan nga deti hammo maisukat, gaputa kabutang mo ta asawam, haan. Hammo maisukat, gaputa ay ayatem, faithful ka, loyal ka. Amen ba? Amoyo,
asawam deta, tao, nang runa pa'y dapat ka na po Diyos. Amen, kakabsat? So nga, it's a matter of priority. The question is a question of love. The issue is about love. It's about, ano bang mas mahalaga sa'yo? Dati bagbagak kada kayo kakabsat, pangaasiyo ta amirisin nyo. Hala nga dati, ding-ding ganda kakit-kitaan da ka buy-buyaan yan ta screen. Amirisin nyo yan ta biyagyo kakabsat. Kat amoyo, listen to me. No once nga at the maturity nga mga-analyze dito ibagbagak, kat pagbalinam dito nga sistema iti biyag mo, I will tell you, hana adayo ti blessing ini Apo Diyos keng ka. Kasi, ti Apo awan paborito na, ngam adda digiti na asidag ngaming keng kuana. God has no favorites. He has intimates, hana adayo ti blessing iti Apo keng ka. No dayta kakabsat, iti pagbalinam nga prinsipyo nga sursurutem ti panagbiag. Nawatan nyo? Amuyo, adar aramidak nga bed. Agar aramidak ti bed digito ubing. So agimbat gatang agti tools nga usarik. Pagkat ti kayo, pag-edging ti kayo, pag-abot ti kayo, pag-drill iti screw, kataduginat gatang ko kakabsat. Masapol pa dito yung church mo't kidi actually di gijay. Anyway, di pa nag-aramid ko, Tito Romy, ma-realize mo nga, haan nga gaputa at the plyboard, cut ka nga cut, at di consider mo nga measurement, kumbaga kat, at the ko natin nga, at the term no kat karpintero nga, dito iti agmandar. Aglalo no dete agrukod ka, no yan nakakabsat ti dapat nga agmandar, isutsurutan because no hamo surutan data, hamo mapagbalin to obram. Gusto no saan? Hamo mapagbalin na pulos kakabsat. Agaramit kat agdan, aglungay-lungay kakabsat. At adi ka matsurutan de husto, hamo mapagbalin. Isong amoyo, adut Kristiyano, hana mapagbalin ti panagserbi na ti Apo, hana mapagbalin ta testimonyo na, hana mapagbalin kakabsat ti pamilya nga yasidag ti Apo, apay kakabsat, gaputa sa bali ti agmanmandar iti biyag na. Imbes nga ti Apo, personal. Imbes nga ti Diyos, gagayam. Imbes nga ti Diyos, tay trabaho. Sa bali mat ngamin tinapatag ken kuha na kakabsat, iso nga di na mapagbalin nga yasidag ti pamilya na iti Apo. Hello? Si bibiyag kayo pa, amen? See that? Kaya mga kapatid, deto'y availability, ti issue na deto'y kakabsat, anyat napatpatagkan ka. Amoy, di obrad ti AB kakabsat. At data ni Daniel, alakat full-time data dito'y, at dapat dita si Love Faith, kat agbasbasat masteral deto'y. Anapay? At the HLC na, Learning Center, ag-tutor. Monday, she is supposed to be, what? At work, studying. Ngayon kaputa commitment na ti Apo kakabsat, kaya na nga urnusan nga i-plastar ti schedule na, tapno lang umay tumulong. Gasam deta kakabsat. Kataureha nga isot kabaknangan nga tao, na baknang iti parabor. God looketh at the heart. Amoy, diti church sagat, awan serbim, uri na baknang ka, uri da talentom, no di ka mat maus-usar, ti imatang ti Apo, pangit ka kakabsat. Naawatam deta? Angem, no si kakat mararamat iti Apo kakabsat, agat useful ka, you are an honorable vessel before God. Itayo deta kakabsat. Kasla itatay kat adamanan ni Faye. Kat ni, mangisuro-suro ta MMSU di jay. Kapampanaw na lang. Ay kisuro-suro yan ta MMSU. At dahi tayo nakasapsapa datoy. Umay nakitkitan. Abay, gaputa mapan agbasa di Thailand tuno September 30. Ngan nga ni mapanang kakabsat. Kat, siyempre excited ata Thailand, etc.
ngem kitaan nyo kakabsat. Kat sapit tahan nagbalbali puso, digito yung ngayang people tayo. Digito yung dati AB tayo. Ngano kasanot commitment na, uri adot panubo, kasta dalat ta ko magkakabsat nga faithful nga agserbi ti Apo. Pinanunot na kakabsat, deto'y trabaho na dito church. Imay. At her own expense at ada kotsena. Isot ng gasolina at kotsena. At her own expense. Imay kakabsat. Why? Because she wants to serve the Lord. Isot ada skill na eh. Isot makatulong ka, digito ko eh. Digito network tayo. Tultulungan na ni Preacher Glenn eh. Nilapit, isudat makaambo ka, digito ubra tayo eh. Amuda ka, digita dati kat saan. Sinurusuro dalang kakabsat at the availability da. At the willingness da. Amen ba mga kapatid? Importante ang availability. Number 4 and last. May kapat. Kakabsat. Accountability. Laglagi pa, nga dayta inted ti apo kan ka, sungbatam to kan apo Diyos. The Bible says in Romans 14:12, so then every one of us shall give account of himself to God. Sumango tayo ito kini apo Diyos. Kunanto ti apo ken ka, anati inaramid mo, kadigidya inted ko king ka. Kat apo, bimak nangak, talabagim, ti pinampanunot mo, kadigita nga inpaay ko king ka, dinak na panunot, di mo na panunot ti church, ti trabaho, awan la pulos sinububram, awan la pulos tultulong mo, awan la pulos ministry, nagsagrap ka ti blessing kanyak, isaganam to, ti panakaunget mo, ti apo kakabsad. Because every one of us shall give account. Iso nga da kami nga pastor. Hami ka amak nga ibagbaga, digiti kakastoy kakabsat, uray pa babak nang kayo, uray pa dagay ta Amerika. Ibagak deti haang nga deti panang maliit, uno kasla deti panakasla deti kinapangas nga panagsaritahaan. Ti ibagbagak lagada kayo kakabsat. Hangkam agam amak nga mangibagbaga digito'y kada kayo kasi adipon na kam ti Diyos eh. Dakam ti binaun ti Apo nga mangipalagip kada kayo. Nga ti boss tayo jay langit kakabsat. Kat auditon na kayo. Kat kunami kada kayo, saya atin nyo ti biyagyo. Saya atin nyo ta Christian life yo. Saya atin nyo ti panagserbiyo. Ta inikan na kay ti apot blessing. Ta ti boss tayo jay langit. Kat auditon na tayo to amin nga sangapada. Amen. Iso nga pimpintasan tayo performance tayo nga agserbi iti Apo. Amen kakabsat? Let's serve the Lord well. On the other hand, life is too short. Yan nga ni tayo matayang kakabsat. Enjoyin tayo kaditi pa nagserbi tayo king kuana. Amen? Hanga digiti earthly things laeng iti mabalin tayo enjoyin. Enjoyin tayo di pa nagserbi. Amom, sabali ti ragsak nga na inlubungan. Sabali tayo ragsak nga pa nagserbi iti Apo. Dete, kasla ko maidikalman, Patriarch's Night. Sabalit ragsak, dagiti imay nangan. Sabalit ragsak, dagiti nagdekorar, nagsaganat video, nag-operate sound system, imay nag-plus-plastar, sabalit ragsak da kakabsat. Amen ba? To God be the glory. Apo, gyamang kami. Kat digito'y apo nga sasao, manipod keng ka, pamalagip, mangpapigsa, kan adadapay apo nga mangpabara ti pamatimi. Din suram di kita kakabsat di Hawaii, tultuloy dat pa nagserbiging ka in Jesus' name. Amen.